Hangkorni hangkorpha hai khe ba block ni BDO no kwrwi hai ma tongjakha khel no khailiya Gram Panchayat ni secretary. Phungni damchini simi sarikni damba jora habanogo tongnani kok tongphano Panchayat ni secretary salbrumno bini musungtwi khlaiwi habanogo phaimani nukjakha. Habanogo bini musungtwi phaimani bagwi tongkosong lukurok habanogo phaikha hwnkhe birth certificate hai khe ba ROR certificate nanani bagwi habanogo phaimani yakbukcha ma kiphillango. Abo simiya. O panchayat ni secretary ni bagwino thangnai taldok romwi Gram Panchayat amchaio mungsa hamkrai wngliya. Omo hai haphangni sepsak tongkosong lukurokni thani rwjakliya. Hai hwnwi baithang Gram Panchayat ni chairman koksilchakha. Patimung Kailashaharni Irani Gram Panchayat o. Panchayat ni secretary ni omo hai tongmung sitra raida chayatwi samung khlai tongmani bagwi Irani Gram Panchayat o tongnai lukurok tei panchayat ni adongrok belai khe joli laimani nukjakha. Naikolphangni bwkhaktwi obono twiwi secretary ni thani mungsaswk yapri naharjakya hwnkhe panchayat ni secretary ni jephuru phano mungsa mungsa wngmano hwnwi sakha amchaini lukurok. Kailashaharni Gurunagar block ni bising khobjak Irani Gram Panchayat. O Irani Gram Panchayat ni chairman Mobosor Ali Gram Panchayat ni habanogo samung khlai twtwino koktwma thumnairokni bwskango bo sakha. Thangnai bisa swkang haino Irani Gram Panchayat ni secretary wngwi Minar Ali oro samung khlainani chengo. Samungo hapani ulni simino Minar Ali habanogo jora rwgwi phaiya. Panchayat ni secretary Minar Ali habanogo jora rwgwi phaiyani bagwi tongkosong lukurok joto nangmani haphangni sepsapni khajagwi tongkha hwnwi sakha. Irani Gram Panchayat ni chairman Mobosor Ali teibo sakha, Panchayat ni secretary Minar Ali ni bagwino talchi hai romwi panchayat amchaini joto hamkrai mwthakjagwi thangkha. Panchayat ni secretary Minar Ali, panchayat secretary haphangni mungsa samungno phano barjanawi samung khlaina naiya. Aboni bagwi Irani Gram Panchayat amchaio lamani samung, deep tube well ni samung, building ni samung, water treatment ni samungno khobwi joto haphangni samung mwthakjagwi thangkha. Panchayat ni secretary Minar Ali omo hai samung chaya, raida chaya tei samung khlai tongmano Chairman Mobosor Ali, Gurunagar block ni BDO Rameshwar Chakrabarti tei Unakoti hangkorni hangkorphani thani swiwi kok silchamung rwphano haphangni bwkhaktwi mungsa tang bwtang naharjagini bagwino koktwma thumnairokni bwskango bo sana nangkha hwnwi sakha. Tini bo panchayat ni sochib Minar Ali panchayat habanogo damsa tammani jora bo thangwi sogwiyakho. Panchayat secretary ni achukthai bukcha wngwi tongo. Panchayat amchaini tongkosong lukurok secretary Minar Ali no maya wngwi yak bukcha nogo ma kiphil tongo. Panchayat ni chairman Mobosor Ali teibo kok silchakha. Thangnai bisi o sabni jorao bo panchayat amchaio mungsa samung wngliya. A samungni manthairokno bo amchaini tang kosong tangwi chanai lukurokno rwjakya hwnwi kok silchakha chairman. ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েতর পক্ষ থেকে আমি ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েতর প্রধান। আমার নাম মোহাম্মদ মুবশির আলী। উনি এই পঞ্চায়েতর সেক্রেটারি বর্তমানে যিনি আছেন, ওনার নাম হলো মিনার আলী। কৈলাসহর ওনার বাড়ি। প্রায় 8 মাস হয়ে গেছে ওনার এখানোর জয়েনিং। কিন্তু এখানো সরকারিভাবে যে অনেক উন্নয়নমূলক কাজ আছে, যেমন bridge soling, new maintenance এবং আরসিসি ওয়েল এবং রেগার ফিশারি বলেন, পারকোলেশন ট্যাঙ্ক বলেন, উনি কোনোটা কাজর আয়ু হতে রাজি হন না। এটা বিশেষ করে আমি এখন পর্যন্ত আজকে 15 বছর রানিং আমার হয়েছে এই প্রধানির দায়িত্ব হিসাবে, কিন্তু এইভাবে কোনো সেক্রেটারি কোনো কাজর আয়ু হয় না বলি আমি কোনো সেক্রেটারি আজ পর্যন্ত পাই নাই। কিন্তু মিনার আলী সেক্রেটারিরে আজ পর্যন্ত কোনো কাজর আয়ু বানানি মানে সম্ভব হয় না বিডিও স্যার থেকে। আমি বিডিও স্যাররেও জানিয়েছি যে, "স্যার, আপনার সেক্রেটারি তো কোনো কাজর আয়ু হয় না।" এটা হইলো 1 নম্বর প্রশ্ন, কি কারণটা আজ পর্যন্ত আমি প্রধান হিসাবে খুঁজে পাই নাই। আর ওটা বিষয় দেখেন, আজকে ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েত আমি, আপনিও আছেন, আপনাকেও আমার ধন্যবাদ আমার পক্ষ থেকে। এখন কটা বাজে? প্রায় 12:45, 12:30। আমি ঘড়ি দেখি নাই, আন্দাজের উপরে, অনুমানের উপরে আমি বলছি। এখন পর্যন্ত ওনার কোনো পাত্তা নাই। এবং আমি প্রধান হিসাবে তান সেবকেসেবও থাকতে পারে, অসুবিধা থাকতে পারে, কিন্তু উনি তো আমারে জানার নাই। আমি প্রায় 11টা থেকে আমি এখানে পঞ্চায়েত বসে আছি, এখন পর্যন্ত কোনো সেক্রেটারি নেই। এই যে দুপুর 12:45 বাজে, মানে 12:45 বাজে। মানে উনি কি এরকম প্রায় সময় আসেন না? প্রায় সময়, প্রায় সময়। ওনার একটা বাইকও নেই, হ্যাঁ, একটা বাইক নেই, কিচ্ছু নেই। মানে আপনারা কি বিষয়গুলো নিয়ে বিডিওর কাছে লিখিত অভিযোগ জানিয়েছিলেন? স্যার, আমি আরেকটা কথা শেয়ার করতে চাই। গত কিছুদিন আগে আমি একটা লিখিতভাবে আমাদের গৌরনগর আরডি ব্লকর বিডিও স্যারর কাছে আমি এটা লিখিত দেই যে গত বছর যে দুর্গাপূজা হয়, এখন পর্যন্ত আমার 55 জন মানুষ এরা পয়সা পায় নাই। এটা কি এটা দুঃখজনক। এটা কি সচিবের জন্য? এটা একমাত্র এই মিনার সেক্রেটারির জন্য, ওনার গাফলাতির জন্য। উনি কোনো ব্যাংকও যোগাযোগ নেই, কি হয়েছে কি না, কোনো তদন্ত নাই। আপনারা এখন কি চাইতেছেন? আমি লিখিতভাবে বিডিও স্যারর কাছে আমি দিয়েছি এবং 55 জন বেনিফিশিয়ারির লিস্ট নিয়ে, লিস্ট সহ দরখাস্ত হিসাবে আমি লিখিত দিয়েছি এবং copy to DM পর্যন্ত আমি দিয়েছি। তে বিডিও স্যার আমাকে আশ্বাস দিয়েছেন, ঠিক আছে, এটা আমি খতিয়ে দেখব। আমাকে ওই পর্যন্ত আশ্বাস দিয়েছেন। এখন পর্যন্ত কি হয়েছে কি না, মানুষের অ্যাকাউন্টও টাকাটা ঢুকছে না ঢুকছে না, এখন পর্যন্ত আমি জানি নাই। এবং মানুষে এখন পর্যন্ত বলছে যে তারা টাকা পান নাই। এই যে সামনেই বিধানসভা ভোট, বিধানসভা ভোটের আগে আপনার ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েত এলাকায় বিভিন্ন উন্নয়নমূলক কাজ বন্ধ হয়ে আছে, কি বলবেন? এটাও তো মনে ক্ষোভ নিয়ে, দুঃখ নিয়ে বারবার আমি বিডিও স্যারকে আমি অবগত করছি, স্যার, এই মিনার সেক্রেটারি নিয়ে আমার কোনো নমুনার উন্নয়নমূলক সরকারি কাজ হচ্ছে না। এতে আমার এলাকাবাসী আমার উপরে বিরক্ত আছে, অভিযোগ করছে যে ইরানি গ্রাম পঞ্চায়েতের প্রধান এখন পর্যন্ত একটা রাস্তা, আমরা তো রাস্তা ওয়ার্ক অর্ডার করার পরেও তো যে রাস্তার পাশে যারা বাড়িঘর নিয়ে আছে, এরাও তো খবর পেয়ে যায় বা আমরা বলি যে এই রাস্তাটা আমরা করবো, কিন্তু না, এখন মানুষও আমরার উপরে নারাজ।